Din te. Hello. Thurthelang ma ko amonit ta? Thurthelang ta ma ko. Ana daprang na. Emang ane lang mi tu na call tu nang ko. Chalo kanai Diphu vangve pin bo. Ana sai ke om bo neta. Hidi cherang na rang ya na rang. Nang lagi vang ta kali ke. Apor avedetlo tiko. Epoi pai tung me mesen lang bo. Mesen lang. Rit si do, menpo chorok lo ba. Kalang ma. Ho, arju tha ho. Nang hadak do thulak lake, dak rongsopi vang ra. Pini pen asai nang churi dun ro. Kalang ma, to vangpo ik ne ente. To, to, to. Ne penap dam nangpo. Ne chinghon nai pana chetong dam nara. Cholo nang iti bukle chevan lok. Nangni kente, jelong kedo ateng, hong ta nangpachon longle. Lasi langsok dam pathilo. Ba la nang chinghon le he. Chinghon he tema, chepatar chot le. Ipon lo nephan nang hang ke. Son kali ti. Ne penap Diphu rongsopi damji. Ne ik nephan voreng varsai nangripi tong. Lasi ne mentu tong vang longpo ne. Ente nake rongsopi damdelo pute. Ako chonghoilo non ke. Kaprek arloso chidi-etlo bondi. Konat arloso si kedo lang, nangphan nangchingki tangvetlo bo. Ako ne town arloso ke chingki ta chingki ke, lasi nangphan chingki tangdet le. Non lo tum aphan ne pu thekthe, inut chibi rong, inut ke town, lasi pu thekthedetlo. Nephan ne arje nangkelang pen ne sonpo he. Arje pen ke madu aphan ta vang thekthelo, aning le hengno dak pute. Is, choklo, ne ta chiklo jon aphi pen vang phiji le. Lason pute chok, anta ningkan an ke nanghong-elo de. Ipolo, penang an dopo pulo ma. Ente masi nanghong retpo, kesar pilo non ta. Nanghong un hong pute ko. Jangan ikut. Dampo ni. Oi ko, oi, oi. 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 Pilo ko. Oi ko. Mo pen anang ha arjulongle ma. Nang no hijar tok te ma nang. Arjulongle de lo tiko, arjulong sa nang thakpo. Konat rong sor lo ko nang. Dak sedeng Rongphar sor, pi apotlo. Kopi apotlo ko la, ning jirpi pen nangchetongver nang. La ini pen he. Ke-en me ma ke-en oni ma ko, nangmen kosonlo. Ave. Pilo ko ave ke. Nangmen he ko, nangmen. Ave pu tangdetlo mati ko, patai ko-an si nangthan hala. Nangchethan me ko, nang art te phra phra na. Ave Rongphar lo tiko, ne men ko nangthan ak ak nangnelo amonit atum ta de ne kedamlo. Oi, la. Lai ko, ke-en me ni pulo ke di. Mo rong chethan damri ko, arloso i-van reng sodak pu. Iko chechok chetheng le chokrai pura. Nangchethan ma me na mati ko nangning dok pulote dok puno. Lampong re ri. Dok ti kongsa. Mo tum rong adam sang dun de ong kong muchot ko. Pilo ko ne ok chobo he ko. Alam lo ti ongsa. Chingki de chingki pame ko dak chetongver ri. Oi, to, to, to. De ente. Bai, Arlengpi ta lata. Pang pen enthu the de asonte. Puta choklem nang, puta choklem nang. Kopi ha? Kopi ha? Kai ke ente ma lo eklem bom ke. Suning kon checham chete ta therak ra do. Ba, arnivang ke ne ta nangcherapdun lap thekthelo. Lo asai pen kevang lap hui hui titi. Lasi nangphan nangke-entang detlo bo. Sai klem rap ari pusi. Anset pute nephan nang-en-edet nangji ke. Hula rong arloso aphan si chevan lok nangji ke. Ba ik pi alam si chethan sai lo. Abang, nang le chulo. Yo la nang tiki ko yo. Sai ke bari pu, non ta tun thekthelang. Nang methang chotun noi te, nang tun pinok ne neke. Lake ko ik, nang la-an chevan tore nang ni mati ko. Lam ningje re ri na. Nang si nangketoi bo. Piso eno eno pu. Oi, laphan det nang ni mati ko, kaprek an ke-ong lang mati. Bo sot ke lahai matha thedetlo ko. Chingki mesen jibon pu mar van telo. To to cholo ne ne keng cholo na, apon ta. Nang anda. Eko, ave kali malai. Hoi, ave. O nangtum ma, nang theklongledetlo niki? Ba, ako, aphrang aphrang ajirpo hana chichinedetlo mane. Nasi chini lang, tengne bompo non ke. Eh, kali tiko. Non ke ne sarmar atum pen chingki o ingtung te tiko. Kosonsi chingki kangtung hilang ma tiko. O chinam ta, nang chingki arloso ke nang ik si vandet pute. Kalang, kalang, aku nangphan nisi nangthan thulu. Labon. Nang chinidunde de nang ningje un tharo riko na. Neke, ne ik en thekthe ongsi, neke chingki chot. Chinilo bo. Chu ke lasi nang ning si teng pon lo ko nang. Neke non le endetji ta un. Ha rong, ne ongsopi do, ahem dam phone vang phone neke. Chinilo. Rong ta nang ik nangpathidun jok le nang tiko, lasonsi kachelon tiko lake. Anke mo kejut ke, bong patum lok rahe. Mujhko peena hai, peene do, pu palu ne. Chelon pik pasum ne de. Kalang na kalang ku, amen ta ave rong farm akai ta kam avelo lake. Ai ko, ne sarmar atum pen chingki ave kedamlo, apor ta ave, kedamlo. Ba ko, laso phone anta hino ne lang ma. Ave pin bo bo, achet bo bo phone ta. O korpo, mo mahang chimur dam lom lom nephan ta lang nangpapleng pipin tha de. Jo. Kopilo nang lahai paklo tap ke, nangtipi sang charlidun ma. Kopi ha, ajat ason along ta nephan nangpatin pon lap te tiri non. Ba, ante patin meme asai si klem ret tibon te. Lahai lam kalilo, tangka long ma longle ma ho, neke nechu chepakeng dampo. Nechu kek laplo, nang long nangdundet pen thuke parlor ta dam longle pinlo. Ko lo ene ingke. La dak pen en pono. Pom, mat non sarpi matum. Asomba phante apai tum si chotang na. Parnisi nangchoi kachenam ho te nangpudun ma, po mat nangsoidun kong titiri. Nepei atum aphan tangka chethon amoi, phone nanglo konglo. Thon amai po. Ba kumarli, bang tum thur ta thur vangve nang bo. Non pen kachebohong. Lu sunian ke lam ta ik lapji bo ko. Ik krai ma ko, lam ta ke available. Chai si uni. Ko ik athak ketur lor chelar so ke mira kali aning ta mesen ni. Nang lahai nang chinun dalo tiko. Ho, arju tha. Kaprek lo suchi vandet noi mati kona. Lam ningje tavri. La nang de joni nang kecheng lo du dui chinlo bo. Anta chivandet noi mati ko. Inut nang hon hite, inut nang hon ko mati. Dojai. Ni lahai lam arju sle tanglo de. Cholo konte. Koi, ni pina rong dai. Atum mi si bang abon ta. Nasi nang dodun thei ma ko kai ma kachebong tur lur lar le. Chalo, nang ni hang lo ante, namu. Adi ba bilang ko i. Ante ni nang lo dun po. Oi, clear up, thelo ning kite kang kedet ke. Chingki de nangnelo. Nangphan ke ne hem tum kroikre. Ako ne ik ta ning nangdokde. Nang ik pen le ning chedok-ik kali mati, nang pen mati. Ko nang men ta ning nangdokde. Masi ave pule, kaita avelo. Bais ave puchot bo. Salman Khan le chibi le puta bang amen. Shahrukh Khan, Aamir Khan le puta lason thakthak po. Kopilo ante ne kechi-ir pu ke. Is, choklo, chingki de nangnelo, hem tum kroikre putangdet le. Ne kedamlo. Thalang ti kosonlo. Bobong, Diphu vangve ma? Vang ta thangsa avedet ke ante. Vang tha ko, nangphan isi surprise do. Kopi surprise lo ma ko ho ik. Vangle vang he ne nangthanpo. Oi, to, to, to. Ante ne pina vangpo. Oh, bong. Nangle silo ko. Nanglelo ik jo. Kopi surprise mati ko nang nephan nangpi pu ke. Surprise eh. Dak vang tha te. Kopilo? Ba ko ik nang kosonsi kechini. Kopilo chinilo ya. Jo, surprise lahelo jo. Nangtipi akimilo. Ha? Tipi? Kosonsi nang kechinilo? Aphrang helo, nangtipi pensi chingki le. Nang ke laso ke class 6 ne class 7 ne vet lang. Ba ko ik, nang ta ya son nong ma ding chijok dun et nangnelo bo. Aphrang along ta lason, non ta lason. Mane phai puton mena ki dong chok kedet. Choklo korpo, kaprek chiri det no, an ke-ong ke mati arloso ta pithe thak ke. Ai ka, do tha. Do pakan ik. Na dam phrang ke, rong ma dampo. Dampo tipi. Punang te korpo. Rong anta phodunde, rit anta phodunde. Oh, Arnam. Anlo tiko la sini ke arloso chingki un-edetlo. Oh, kalang ma ko. Tangte lang ma ko, chingki rong lo, patang serang o. Oh, chingki chot chelo yok klem bomlo. One, two, three, action. Ba, ni bang nang cherap un thekthelo bon ta. Chok lo ke nang cherap un bap thekthelo. Oh, action. Ba, ni bang ke ne ta nang cherap un. three, action. Action. One, two, three, action. Kopi ha? Camera lo ani boni na. Camera kali. Hailam kali lo. Pulang, pulang. Two, three, action. Cut.